السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على حبيبك نبيك سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده يا رب العالمين. قال الله تعالى في كتابه العزيز الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم، ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. وقال النبي الأعظم صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها ويتمنى على الله الأماني. الحديث أو كما قال، أما بعد. Hadratal kurama, para masyayikh, ulama al-ajilla sè samè molja mongghu ajunan Allah. Langkongèpon ajunan sè molja Al-Karim Ibn Al-Karim, Kiai Haji Muslih Adnan, sè dhâri Bâlungbungan, Pamekasan, Madhurâ. Enten dhân kaulâ ri'-bâri'i engkèn mèmpè napa. Ghellâ' apolong bân Kèyaè Kondhâng, mangkèn bân Kèyaè Kondhâng polè. Kaulâ ngonjhâng dhing mattowa ka Kè Holil, èberri' taon bânnya'. Pas bâdâ orèng mènta tolong ghi' buru pakon atanya ka Kèyaè, "Mon bulân Sya'ban bilâ sè bisa, Kèyaè?" "Pa' taon lè' sè kakabbhi." Dhâddhi, jhâ' cem-macem mon bulân Sya'ban nèka, Abu Bak nyorot sampèyan ngala' 5 taon. Mimpèna alhamdulillah, kèng pas cellotta innalillah. Wa' sè cè' sarana, wa' adhâbu kè modâ'i ghellâ'. Haram ma' kè pantoron langsung padâ ka kabbhi. Adâ' sè nyamana sakalè. Karo ghâ'-ongghâ'ân èberri' sirtu dhi'-dhiddhi'. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ajunan sè molja Kiai Haji Muda'i Bakri, sarta sadhâjâ ajunan masyayikh, guru, para ulama wal asatidzah sè bâdâ neng è mosolla. Nyo'on pangapora ta' nyebbhut dâ' ka asma'èpon sèttong per sèttong. Namong ta' ngorangè hormat ta'zim bhâdhân kaulâ dâ' ka sadhâjâna. Matta'allahu bi a'marikum wa nafa'ana wal muslimina bi ulumikum fid daraini. Amin. Allahumma. Ajunan sadhâjâ para tokoh, tokoh agama, tokoh seppo maupun tokoh pemerintah setempat, kepala dhisa, pamong, apel, sarta sadhâjâ staf-staf èpon èberri' kadhudhugan sareng ajunan Allah è dhâlem kaodi'ân dhunnya. Moghâ'â dhâddhiyâ sabâb ngaollè kadhudhugan bâgi' neng è ajunanna Allah, neng è sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Sadhâjâ keluarga besar almarhum almaghfur lahu Bapak Solehuddin beserta ka'dinto sè ngondhâng kèyaè cèpon ghellâ' dhân kaulâ ta' karejjhât jhughân. Haji Sulaiman ka'dinto dâpa' omor. Bân sadhâjâ sè ampon dâpa' omor, moghâ mandhâr ponapa sè èmaos, sè èkaniyat, sè èsodakowaghi, èkatarèma sareng ajunan Allah, dhâddhi parantara, dhâddhi orèng sè karaddhu neng è ajunan Allah, bân èangka' dârâjhâddhâ, èsapora dhusa, èsèyapaghi sowarghâ. Amin, Allahumma. Ngawali dhâbu è dhâlem kasempadhân samangkèn ngèrèng para tarètan. Dhân kaulâ insyaallah ta' lebbi dhâri satengnga jam. Ma'lè samporna laghi' kèyaè. La para' la segghut dhân kaulâ neng kanto, tarètan. Ngèrèng ngawali dhâbu kaulâ para ajunan amojhi bân asokkor dâ' ka ajunan Allah. È ka'dimma kaulâ para ajunan sadhâjâ èkasokanè sareng ajunan Allah è dhâlem malem sè barokah, è tempat sè barokah, acara sè barokah, khair ala khair, mandhâr tandhâ sakèng Allah ridho dâ' kaulâ para ajunan, ngèrèng amojhi bân asokkor areng-sareng kalabân dhâbuwân, "Alhamdulillahi rabbil." Ngatorraghi shalawat sarta salam dâ' ka ajunan Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta sadhâjâ kaluwarga, beserta sadhâjâ famili, sadhâjâ sahabat pangèkotèpon ila yaumiddin. Ngèrèng kaulâ para ajunan padâ ngatorraghi shalawat areng-sareng kalabân dhâbuwân, Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa azwajihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa man salaka ala nahjihi ila yaumiddin. Para bapa', para èbhu sè samè molja mongghu ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhân kaulâ para panjhennengngan sè nè'-binè'an din-raddhin, lakè' theng-ghântheng ka'dinto tarètan. Lambâ' sabellum dhân kaulâ bân panjhennengngan odi' akadhi samangkèn, nèka bâdâ neng ro'-tengnga sabâ, bâdâ neng è konco'ong lalang, è konco'ong padi, neng è dhâlem padi, neng è lem jhâghung. Èkakan bi' eppa' kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi sperma, dhâddhi mani ka'dinto tarètan èocollaghi dâ' ka embu'. Pan èocollaghi mani ka'dinto para tarètan onèng sampèyan. Sèttong mèlè mani ka'dinto tarètan bâdâ sel sperma sè bisa membuahi, bisa madhâddhi nga' kaulâ bân sampèyan nèka palèng sakonè'èng 15 juta. Palèng sakonè' 15 juta. Ka'dinto sè kapra orèng ka'dinto sampè' dâpa' dâ' ka 100 juta samèlè. Mangkana mon dhing rèng olor kakanna jhâng cè' bânnya'an, alako hat-sehat, pola mon para' sakowa'a laghi' sè totta'aghi. Bu'-tarebbu' ka'dinto kabbhi kaangghuy dâpa' dâ' ka sè èkoca'aghi ovum, dâ' ka tempat pembuahan. È ka'andi' orèng binè', tempat pembuahan ka'dinto acangka duwâ', tarètan. Anapa dân kaulâ mè' onèng? Karna bâdâ orèng kafir maso' Islam gara-gara nèka. Bâdâ orèng kafir maso' Islam bahkan dhâddhi ustad gara-gara nèka. Dhâddhi, acangka duwâ', bâdâ sè ka kanan, bâdâ sè ka kiri. Mon sè ka kanan ka'dinto pareppa'an sè ghellem kaangghuy dibuwahi, sè è kiri ka'dinto ta' èentarè sakalè bi' man. Dhâddhi, man nèka ka'dinto tarètan langsung nojjhu dâ' ka sè siap kaangghuy dibuwahi. Padahal nèka kaangghuy luk-bilughân. Mè' bisa nga' sèng bâdâ antenna neng è attassa mannèna ka'dinto kaangghuy mangkat dhibi'. Nèka sè dhâddhi nyebbhâbbhâghi orèng nèka maso' Islam. Aponapa sebbhâb? Berarti man nèka kaangghuy kennal jhâ' bâdâ apa neng rong binè'. Mè' tao jhâ' bèlok kanan èko, jhâ'. Mè' tao. Berarti bâdâ sè angator, sè angator ka'dinto ajunan Allah. Sè 120 juta per milina ka'dinto bu'-tarebbu' sè nenneng dâ'-adâ' dhâddhi sè tin-dhâddhin. Dhâddhi sè dheng-ghândheng. Mon sè nenneng è budi nèka lo'-mèlo', wis pas ta' karaddhu polè. Cekka', pancekka' ka'dinto tarètan ca'na hadis sè èajhiyaghi è dâlem kètab-kètab, è dâlemma Kè Ammar Hayyan. Dâ' remma enjâ'ân, "Inna ahadakum," dhâbuna Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, "bâ'ân kabbhi jârèya èpapolong neng è rahimma embu'ung 40 arè dalam bentuk mani. Marè 40 arè polè ka'dinto ongghâ dâ' ka alaqah. 40 arè kamodiyân ka'dinto ongghâ dâ' ka mudghah. Pan marè 40 arè sè nomer tello', Allah angotos malaèkat. Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala ngotos dâ' ka malaèkat, maka èpakon sareng ajunan Allah, tolès apa amalla orèng jârèya, tolès bilâ ajhâlla orèng jârèya, tolès dâ' remma rejekkèna orèng jârèya, pas ètolès polè sè nomer empa', syaqiyyun am sa'id, orèng nèka dhâddhiyâ orèng calaka', orèng ka'dinto dhâddhiyâ orèng bhâjjhrâ, pan marè ètolès pastèna sadhâjâ sareng para malaèkat, marè sè ka'dinto pas yunfakhur ruh, ètèyop erroh, mè' pas anyabâ akalbu. Alhamdulillah. Padâ rajâ pas sombong, tarètan. Adâ' karèna orèng sè bâs-labâs. Kadhâng kaulâ malolo makènga' apa fungsina sombong. Jhâng kaulâ bân panjhennengngan nèka kadhâddhiyân dâri mani. Errep-errep, arapa, bâji' jit-jit, kèng dhâddhi nga' kaulâ bân panjhennengngan. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Coma sè èkabâlâ'â bi' dhân kaulâ è dâlem kasempadhân malem samangkèn ka'dinto, tarètan. Bâdâ dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Alamatul asyqiya'i arba'ah." Bâdâ empa' dhâ-tandhâna orèng-orèng ka'dinto orèng calaka'. Adâ' orèng kaulâ bân panjhennengngan onèng sè kemma orèng sè calaka', sè kemma orèng sè bhâjjhrâ ghi'-pangghi'-paghi'. Kèng pon èjhelling neng kaodi'ân dhunnya ka'dinto, bâdâ dhâ-tandhâ. Mon karo dhâ-tandhâ bellum tanto calaka', kèng mon la bâdâ dhâ-tandhâna soro ngastètè. Arapa mè' paro ngastètè? Polana dâ' budi mon calaka' nèka bhâkal ruwedda, na'udzubil. Sè partama, dhâbuna ajunan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, "Nisyanul ma'asi al-madiyah," loppa dâ' ka ma'siyat sè lambâ', "wa hiya indallahi mahfudhah," padahal ma'siyat-ma'siyat ka'dinto para tarètan adâ' sè tabuwângnga, bâdâ cateddhâna kabbhi. Orèng ka'dinto bâdâ cateddhâna kabbhi, napa sè pernah èkalako, bân napa sè pernah èkatèngka, bân napa sè pernah èkadhâ. Dâ' remma maksoddhâ para tarètan sè samè molja, kaulâ bân panjhennengngan mayu' kèr-mèkkèr, mandhâr kaulâ bân panjhennengngan dhusa-dhusa sè kaadâ' èsapora sareng Allah. Jhâ' sampè' aromasa ta' andi' dhusa, jhâ' sampè' aromasa abâ' nèka bersè. Orèng sè aromasa abâ' ka'dinto bersè, tandhâna orèng ka'dinto parappa'an mughaffal, Parappa'na loppa dâ' ka hakikat kabhendherrân, al-insanu mahallul khata' wan nisyan, manossa ka'dinto kennengngan lopot bân kennengngan. Mangkana ri'-bâri'eng kaulâ bân panjhennengngan bi' Allah èberri' hadiah, èpapasa sabulân, èpazakat fitrah. Arapa èpapasa ghi' èpazakat fitrah? Ma'lè leppas ongghu dâri dhusa-dhusa, ka yauma waladathu ummuh, akadhi ghi' bhuru èlahèrraghi. Amin, Allahumma amin. Mandhâr katarèma kabbhi pasaan ri'-bâri'eng. Amin, Allahumma amin. Bâdâ sè ta' apasa kan? Mandhâr tadâ'âghi. Amin, Allahumma amin. Kèng èkabâlâ, bâdâ hadis, Bu. Bâdâ hadis, Pak. Dhâbuna Rasulillah è dâlem riwayat Imam Bukhari, "Man shoma Ramadan," sapa orèng apasa bulân Ramadan, "tsumma atba'ahu sittan min Syawal," pas ètoro'è apasa nem arè dâri bulân Syawal, "kana ka shiyamid dahri," padâ bân apasa sataon bhenteng. Abu, sabulân la ta' kellar, makè sataon bhenteng. Tinggal nambâi mennem, alhamdulillah. Tellasan pètto' topa' èlè'-palè', alhamdulillah. Apasa kakè? Enjâ', kèng ngampongè, kocan. Iyâ la ta' arapa daripada ta' sedekah, tarètan. Bâdâ tellasan pètto', ya. Marè ka'dinto bâdâ hadis laèn riwayat Imam Tabrani. Dhâbuna Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, "Man shoma Ramadan," sapa orèng apasa bulân Ramadan, "wa atba'ahu," bânnè ngangghuy tsumma, bânnè ngangghuy fa, tapè ngangghuy waw, "wa atba'ahu sittan min Syawal," pas noro'è mennem dâri bulân Syawal, "kharaja min dzunubihi," orèng ka'dinto kalowar dâri dhusana, "ka yauma waladathu ummuh," akadhi ghi' bhuru èlahèrra. Kojhu' la èman, Bu, ghi. Èman, èman manabi ta' èkalako. Bhânten ghulâ maghi'â èlmo samangkèn dâ' ka kal-nakalla. Mon sè lak-pèlakka la ta' osa angghuy. Mon sè èpasolla nèka kan lak-pèlakka, tarètan. Mon dhân ghulâ tepaksa nakal, ghi' ta' apasa sakalè nèka. Mandhâr ghi' sempata, insyaallah. Amin, Allahumma. Dhâbuna Rasulullah, "Sittan min Syawal," mennem dâri bulân Syawal ka'dinto, ulama bhidhâ pendapat. Emmin jârèya emmin lil ibtida apa emmin lit tab'id? Dhâbuna jumhurul ulama, madhab Hanafi, madhab Syafi'i, madhab Hambali, emmin nèka lit tab'id. Apa lit tab'id jârèya? Ca'na na'-kana' kajhi sabâgiyân. Sè penting maso' bulân Syawal, min Syawal, sabâgiyân dâri bulân Syawal. Tangghâl 21, tangghâl 22, kol la ghenna' nem arè, padâ mèlo hadis riwayat Tabrani, "Kharaja min dzunubihi ka yauma waladathu ummuh." Amin, Allahumma. Èbâghiyâ kasanakalan, bâdâ pendapat madhab Maliki. Mon sampèyan cè' ta' sempet bulân Syawal, ollè bahkan èanjurraghi noro' pendapat ka'dinto, emmin èkoca'aghi emmin lil ibtida. Apa ma'nana min lil ibtida? Min Syawal, molaè dâri bulân Syawal. Berarti apasa bulân Syawal sakalèyan ta' rapa. Apasa bulân Dzulhijjah sakalèyan, bagus. Dzulqa'dah sakalèyan, kor jhâ' sampè' Ramadan polè, apasa polè. La nèka èman, karna hadis ka'dinto kèng èparèngaghi ma'lè kaulâ bân panjhennengngan betul-betul aghâtèyaghi. Amin, Allahumma. Torè jhâ' kaloppaè kasala'an-kasala'an. Torè pabânnya' mènta sapora. Jhâ' sampè' abâ' ta' aromasa andi' sala. Mon orèng la aromasa akadhi ka'dinto, para tarètan, nèka parappa'na ghâgghâr orèng. Maka na'udzubillah, amin, Allahumma amin. Sè nomer duwâ', dhâbuna ajunan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, "Wa dzikrul ibadah." Enga' malolo dâ' ka ibadah al-madiyah sè ampon lèbât. Wa huwa la yadri aqubilat am ruddat. Orèng nèka lo' onèng ibadana ètarèma napa bhunten, èkaènga'è malolo. Abâ' kè' mara rajâ wat-magawat. Mon ta' kèng sèngko' jiyâ masjid ta' kèra jâgâ kè'. Èsebbhut. Akappa'è ojhâng, tarètan. Maka dhân kaulâ malolo ngabâlâ, bâdâ orèng mènta amal-amalan ma'lè ta' ojhân. Engko' andi' mal-amalan, ca'na. Kèng kor amallaghi parappa'na mor-nèmor. Mon parappa'na nambârâ' kaulâ ta' bângal. Orèng sè biyasa nyarangan, enga' jhâ' sombong. Osom samangkèn. Mon tokang sarengnga sè dâri bârâ' rowa kana' la jhâ' kabâtèr. Sombong, sala la ta' ètarèma lèkè bi' Allah ghi' sombong. Maka dhâbuna para olama, orèng wali nèka, tarètan, mon paddhâng karomana padâ bân aib èpaddhângaghi neng è adâ'na manossa, todus. Kaulâ bân panjhennengngan adu'a sakalèyan nyo'on ta' ojhân, pas ta' ojhân ongghu, pas akappa'è. Pola engko' kèng la wali kenna'è kojhân. Sombong, ojub, ojub, sètan kalakonna. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Coma para tarètan bânnè andi' artè kaulâ bân panjhennengngan pas cè'-cèyana. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makènga', "Wa la tahqiranna minal ma'rufi syai'a." Enga' jhâ' pernah ènthèngngaghi alako kabhâghusân sekecil apapun. Ngènè, "Walau an talqa akhaka biwajhin thaliq," walaupun sampèyan atemmo bân kancana asennyom. Nèka ghânjhârân. Tèmbhâng dheng-nyerrodheng, iyâ kor jhâ' aghellâ' malolo tako' sangghu ghilâ. Sennyom ka'dinto panta-pangghi dâ' kasatarètanan padâ Islam, ka'dinto ghânjhârân. Ghânjhârân kènè', kèng mon makè kènè', mon èkatarèma bi' ajunan Allah, bisa lebbi berrâ' kalabân ghânjhârân-ghânjhârân rajâ sè bellum tanto èkatarèma sareng ajunan Allah. Coba kaulâ saka'dinto, Bu, bân panjhennengngan. Manabi long-nolongè akadhi acara ka'dinto, sè tokang tana' neng è dâpor, paikhlas sakalè. Mè'-amè' ka'dinto èkatarèma sareng Allah. Mon abhâjâng acora' bâk ruwet sè hadirra sè khoso'a. Pon maca kètab, è dâlem kètab Sulamut Taufik, Syurutu Qabulis Shalah, syarat-syarat ètarèmana shalat. Sè partama, rukun syaratta ka'dinto kodhu ghenna'. Sè nomer duwâ', kodhu ikhlas karna Allah. Sè nomer tello' ka'dinto angghuyan kodhu bânnè haram, dhâ'ârân kodhu bânnè haram, tempat kodhu bânnè parkara haram. Sè nomer empa' kodhu hadir atè parappa'na abhâjâng. Allahu Akbar. Sè kènga'è bi' pa'-bapa' lajângan kèna' laghi' obah ghâgghâr dâ' remma rè. Adhu, sè aghâbây tello arè engko' ri'-bâri'eng. Nèka malara. Sè nomer tello', nomer lèma', ka'dinto kodhu ta' ojub. Pala marè abhâjâng kodhu ta' aromasa bahwa nèka dhing dhibi' bâli' paparèng dhâri ajunan Allah Subhanahu. Bâk malarat cora' sè èkatarèma'a, jhellingnga. Tapè Allah lèbât ajunan Rasulullah malolo makènga', "Wa la tahqiranna bil ma'rufi syai'a," jhâ' pernah ènthènga. Èkissowaghi para tarètan, Al-Imamul Ghazali, wa huwal Imamul Ghazali. Beliau ka'dinto sèdhâ, salastarèna sèdhâ èkamèmpè. Èkamèmpè sareng sala sèttong olama, ternyata orèng ka'dinto bâdâ kètab, nèka nyamana kètab Ma Fa'ala Rabbuk. Biyasana orèng mon padâ bhâghussa amèmpè, pagghun partanya'anna, "Ma fa'ala rabbuk?" Ponapa Allah sè aparèngaghi? Ponapa sè èkalakèaghi Allah, èkalakowaghi Allah dâ' ka panjhennengngan? Nèka biyasa. Dhâddhi kisso ka'dinto akantha kisso-kisso, mèmpè-mèmpè, partanya'an orèng dâ' ampon sèdhâ. Napa dhâbuna Imam Ghazali? "Alhamdulillah, dân kaulâ èsapora sareng ajunan Allah, dân kaulâ èpatèngghi pangkat sareng ajunan Allah." Kalabân ponapa, Imam, ajunan mè' èpatèngghi pangkat sareng Allah? Pola-polana sampèyan bânnya' ngarang dâ' ka kètab. Ternyata bânnè nèka sè palèng dâ'-adâ', walaupun ngarang kètab termaso' cè' rajâna. Pola-polana ajunan sè asolat sampè' ibadah, sampè' aghâbây tempat bâi'tikafan khusus. Bhunten, ternyata. Napa, Imam? Sèttong sa'at dân kaulâ parappa'an ngarang dâ' ka kètab. Ngarang ka, pas mon jhâman lambâ' tarètan ngarang kètab nèka pan ngarang bânnè ngangghuy pulpen nga' samangkèn. Bârna mèra, biru, konèng, cè' bânnya' bârna. Nèka dheddellan. Ngaghâ' dân kaulâ neddhella, mè' bâdâ lala' parappa'na jhellingnga lapar entar ka mangsèn. Dân kaulâ pas ngoca', "Adhu, kana', arèya lagghi' mon pas kèng bi' sèngko' èdheddel, ondur lala' burung sè kennyangnga." Bellas dâ' ka lala', maka ternyata ka'dinto sè èangka' partama dâ' ka Imam Ghazali. Torè kaulâ bân panjhennengngan bâjângaghi hadis sahih èriwayataghi è dâlem riwayat Muslim. Èsebbhut jhughân è dâlem kètab Riyadhus Shalihin. Bâdâ orèng ahli ma'siyat. Orèng ahli ma'siyat ka'dinto sèttong sa'at lapar luar biasa, Pelka' tadâ' sè èènom. Mè' odi' neng padang pasir. Ajhâlân sakèyan kilo ta' nemmo aèng. Nyorot sakèyan kilo ta' nemmo aèng. Bit-abidhân aèng ta' nemmo. Mè' ngatèla' bâdâ lobâng, congngo' ka dâlem bâdâ, maso' ka dâlem bâdâ aèngnga. Ngènom èpacè' powasa, pan abit jâgâ entar ka attas, pan entar ka attas, idh ra'at kalban yalhath, ternyata bâdâ patè' perpang ngolpa jhilâ. Arapa mè' ngolpa jhilâna patè'? Ternyata polana pelka'. Ngoca' rèng binè' sè ahli ma'siyat, "Adhu, ya Allah, nèserra. Ajârèya ghu ta' pelka' panas padâ bân sèngko' posa." Posang ajiyâ sè ngakana sè ngènom la ta' ètemmo. Bellas dâ' ka patè' toron polè. Marè toron èkala' sapatuna èbukka' èyessè aèng. Marè èyessè aèng pas èbâghi dâ' ka patè', ghârâ-ghârâ ka'dinto èsapora dhusa-dhusana. Alhamdulillah. Ghulâ bân sampèyan mon maso' ka jeddhing mè' bânnya' bilis, pa' èkemmè, bi' pa'-bapa' serrè. Apa sè la karo kemmè, ghu ta' nè'-kènè' ghu, ca'na pa'-bapa'. Iyâ, ca'na ghulâ bân sampèyan nè'-kènè', kèng mon ca'na bilis tsunami rowa, Pa'. Santa' talèbât ca'na bilis. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Bhender nèka sèfat bellas, parkara bellas ka'dinto bhâkal anarèk dâ' ka ridhona Allah. "Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama." Bellasa sampèyan dâ' ka makhlukka Allah è bhumè, maka Allah bellas dâ' ka sampèyan. Amin, Allahumma. Maka bâdâ rèng binè' maso' naraka ghârâ-ghârâ ta' andi' sèfat. Dâ' remma, dhâbuna Rasulullah, "Dakhalatil mar'atun nar." Bâdâ rèng binè' maso' dâ' ka naraka. Arapa mè' maso' naraka? "Bihirratin habasatha." Polana bâdâ kocèng manyala ngakan jhuko'. Pegghel nè' binè', "Korang ajhâr jhuko' engko' ghi' dâtengnga dâri sarebbhuwân ghellâ'. La èpatadâ' karè thèk-kèthèngnga malolo. Mè' pas kènè' kala' man-nyamanan, ca'na. Pa' èpangghâr sè anyama kocèng." Toro', cong, ta' èpakanna sampè' matè. Adâ', tarètan, kocèngnga awat-towat, lapar, la ta' dheng-dheng polana pegghel. Orèng binè' akadhi ka'dinto maso' naraka karna ta' bellas, Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad. Maka ghulâ bân panjhennengngan, tarètan, ta' osa bu-ngambuwâghi kabhâghusân-kabhâghusân sè marè. Orèng tandhâna ikhlas di antarana loppa jhâ' la marè alako kabhâghusân. Biyasana lambâ', tarètan, è dhâlemma Syekh Ali Jabir neng è Mekka ka'dinto, manabi lastarè khataman kètab, nèka pas madâteng masyayikh kaangghuy ngèssè'è pidato. Manabi ka'dissa' ghi' èkoca'aghi ngèssè'è muhadharah. Marè saka'dinto para tarètan, dhân kaulâ kabbhi bâgiyân santrè dâteng kabbhi. Arapa mè' dâteng kabbhi? Biyasana bânnya' sè libur. Polana mon khataman èberri'na Sahih Bukhari. Ghi' èberri' kètab bi' kèyaè. Pas na'-kana' ngoca', "Kakè dâ' budi mon molaè ka maromana, kana' mon terro alèma santrèna berri'na Sahih Bukhari." Adâ' kè' cèthak malarat. Mon è Mekka, tarètan, dhân kaulâ bân mènggu ngakan Sahih Bukhari èparèngè kèyaè. Adhu, pan ollè sabulân mon è Syekh Muhammad èberri' pèssè 100 riyal. Mon è Sayyid, mon ollè satengnga taon èberri' pèssè 500 riyal. Adhu, sè acabis ma' kaèn. Mon è Madhurâ, bhunten, alhamdulillah, ma' kaènna ècabisi kakabbhi. Mandhâr è kèyaè ka'dinto salametta atèna, saèngghâ insyaallah ghânjhârânna ta' akorang. Amin, Allahumma. Dhâddhi Syekh Muhammad bâkto ka'dinto sè èonjhâng sareng Syekh Ali Jabir pas acarèta. Acarèta masalah "Wala tahqiranna minal ma'rufi syai'a" ka'dinto. Beliau acarèta, bâdâ lambâ' sèttong orèng binè' terkenal ahli maksiat. Terkenal ahli maksiat. Marè saka'dinto dâpa' omor, ketika rèng binè' ka'dinto dâpa' omor, bâdâ sèttong olama amèmpè pas ngatèla' rèng binè' ka'dinto jembhâr luar biasa. Dhâddhi èparèksana bi' olama, "Kakè ghu ta' rèng binè' sè terkenal ahli maksiat?" "Èngghi." "Mè' jhellingnga jembhâr odi'na kakè?" "Dhân kaulâ bi' Allah èsapora." "Aponapa mè' èsapora?" "Dhân kaulâ sèttong sa'at ngèdhing adzan, dhân kaulâ biyasana ta' toman ajâwâb ka adzan. Kaulâ maso'a dâ' ka WC, sokola ampon maso' ka'dinto, ternyata ngèdhing adzan bi' dhân kaulâ ècabut soko. Neng atè ghu ta' ngoca', engko' terro manyamporna'a ajâwâbbhâ panggilna ajunan Allah satèya. Pas marè ajâwâb samporna pas maso'. Sakèng ikhlassa è bâkto anèyat ka'dinto, rèng binè' ketika èsapora neng alam kobhur, dhâbuna Syekh Muhammad, nèka takerjhât. Lho, engko' mè' ta' èsèksa, arapa alasanna, yâ? Takerjhât. Loppa jhâ' toman andi' lako akadhi ka'dinto. Nèka dhâ-tandhâna ikhlas. Maka can lambâ', dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa la ila ajsadikum." Allah ta' ngabâs dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan ropana, jasadda, "Walakinnallaha yanzuru ila qulubikum." Sè èabâs partama nèka atè, mon la atè èabâs bhâghus, bâru sè nomer duwâ', "Wa ila a'malikum," amalla sasowai kalabân tontonan para ulama sè dâteng dâri Qur'an bân hadis. Mandhâr insyaallah sè bâdâ neng ka'dinto sadhâjâ termaso' akadhi ka'dinto. Amin, Allahumma. Sè nomer tello', sè nomer duwâ', ca'èpon ghi' bhuru malolo nga'-ngènga'è kabhâghusân sè ampon lèbât, padahal ghi' ta' jelas ètarèma napa bhunten. La èbu-ambuwâghi, la èbu-ambuwâghi, mandhâr bhuntenna. Sè nomer tello', dhâbuna ajunan Rasulullah, "Wa nadharuhu ila man huwa fauqahu fid dunya." Mon urusan dhunnya sè èabâs urusan sè soghiyân ètto. Adhu, kana' arowa la cè' soghina. Pan ngatèla' orèng soghi iri, dendam, jhellingnga ka tè-atè, pas sakè' atè. Orèng sè ngakan ko' ajâm, abâ' sakè' atè. Adâ' orèng nyaman, abâ' nèka capo' setruk. Naudzubil. Naudzubil. Orèng mon è dhâlem kaodi'ân dhunnya, tarètan, jhâ' ngabâs dâ' ka sè soghiyân, ma'lè bisa asokkor, karna mon sè èabâs nèka sè soghiyân, èkaloppaè sè asokkor. Èkaloppaè sè asokkora. Dâ' remma sè asokkora jhâng aromasa abâ' ghi' korang malolo, motemmo bâ'-abâ'ân nèka pas karè matè. Bâdâ orèng alako, tarètan, èyadhing mattowa dân kaulâ. Romana nèka kowaca kakabbhi. Ollè 2 bulân ngennengngè dâpa' omor. Alako dâpa' ka Jakarta. Ternyata tatangghâ kaulâ bân sampèyan è Bungka' bâdâ kadhâddhiyân kèya. Orèng alako dâri man-dimman, abângon roma è tingkat sampè' cè' rajâna. Molè ghi' ta' dâpa' ka compo', dâpa' omor. Allahumma shalli ala Muhammad. Bânnè nyala'aghina rèng alako, tarètan. Bânnè nyala'aghina rèng alako mon niyatta teppa' jhâlân fi sabilillah. Jelas. Bâdâ orèng ranjhâng rajâ, bhâdhân ghântheng, negghu', mon lambâ' nèka negghu' tampar bân negghu' parang. Karna lakona lambâ' è zamanna Rasulullah, orèng nèka sè bânnya' ihtitab, nyarè kaju kaangghuy èjhuwâl ka pasar. Akhèrra tapangghi kalabân rombongan Rasulullah, pas bâdâ orèng ka'dinto atowat, "Ya Rasulullah, jhâ' orèng nèka cè' ghânthengnga, bhâdhânna lempo rajâ, mon noro' fi sabilillah aperrang patowa rajâ ghânjhârânna, jhâ' bhut-sèbhut neng ara mennang malolo, dâ." Napa dhâbuna Rasulullah? "Mon ajârèya kalowar kaangghuy ngèngonè na' poto, ma'lè na' potona sè èkakan parkara halal, jiyâ andi' ghânjhârân jihad fi sabilillah. Mon orèng jârèya ternyata kalowar entar nyarè lako kaangghuy ngèngonè rèng seppona sè seppo, maka jârèya jihad fi sabilillah. Lamon orèng jârèya kalowar kaangghuy ma'lè kalowarghâna ta' dhâddhi orèng faqoh, orèng mèskèn, orèng mènta'an ka orèng laèn, maka ka'dinto ghânjhârân fi sabilillah. Kèng lamon orèng jârèya kalowar kaangghuy mèkkèrè dhunnya juwâ, sè èpèkkèr dhunnya malolo, adâ' parkara akhèratta sama sakalè, fahuwa fi sabilis syaitan, orèng jârèya bâdâ neng è jhâlânna sètan." Dhâddhi, mon urusan dhunnya, torè ma'lè asokkor kaulâ bân panjhennengngan, jhelling sè mabâ'â. Ya, alhamdulillah, kè, engko' bân kakè andi' sapèda Grand, Lè', pan èkèngkal ta' dik-odi', tot-tot-todan, jhelling tatangghâ kèng andi' sapèda èngkal bâriyâ. Alhamdulillah. Bâdâ orèng ka'dinto andi' sapèda èngkal, sokkorè, alhamdulillah. Tang tatangghâ wa' ta' andi' sapèda, Lè', kana bu ajhâlân, alhamdulillah. Iyâ, kor jhâ' pas kabâlâ, iyâ, adâ', tarètan peggel. Ca'na kètab bâdâ sojud sokkor. Sojud sokkor ka'dinto èsonnataghi nalèkana dâtengnga nè'mat otabâ salamet dâri musibah. Dhâddhi, lamon bâdâ orèng tabra'an, pas orèng ka'dinto ngatèla', apa kon èsonnat asojud sokkor? Kèng jhâ' sojud sokkor è adâ'na, bân orèng tabra'an pas kèra sojud sokkor, èpapèyar orèng. Pan dâpa' kala, bâ' kènè' nyambelliyaghi sapè. Nèka nyakè'è ka orèng la. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. Hadirin sè samè molja, sè terakhir, nomor empa', è dâlem hadis ka'dinto èjellassaghi, dhâ-tandhâna orèng ka'dinto syaqawah. Anapa mè' èkoca' dhâ-tandhâ? Mon la bâdâ dhâ-tandhâ ka'dinto, torè dhuli pabeccè'. Èngghi ka'dinto nadharuhu ila man huwa dunahu fi umuril akhirah. Mon urusan akhèrat, ajhelling ka sè mabâ'ân. Iyâ mè' jheng-mabhâjhengnga, jhâ' uwa' bâdâ tatangghâ nakalan bân engko', èkowa. Sè èoros orèng kakabbhi, èsarè kal-nakalla, ma'lè abâ' engko' cora' ghi' bhâghusân bân juwa'. Bânnè ajhelling ka sapèlaghân, bânnè ajhelling ka sè rajinan, bânnè ajhelling dâ' ka orèng sè lebbi bhâghus, mandhâr insyaallah kaulâ bân panjhennengngan padâ salamet dâri syaqawah. Amin, Allahumma, di syaqawah ka'dinto para tarètan, 5 mennit aghi'. Nèka kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto neng è akhèrat nèka imma syaqawah, imma sa'adah, imma calaka' otabâ bhâjjhrâ. Ka'-calaka'an orèng ka'dinto manabi nyambi dhusa, manabi ta' ollè ridhona Allah. Maka riwayataghi sareng Sayyidina Abdullah bin Abbas, dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Adz-dzunubu tsalatsah." Macemma dhusa jâ bâdâ tello', dhâbuna Rasulullah. Akadhi dâlem riwayataghi dâlem Jami'us Shaghir. Sè partama, dhâbuna Rasulullah, "Dzambun la yughfar." Dhusa lo' èsapora bi' Allah. Sè nomer duwâ', "Dzambun yughfar." Dhusa sè èsapora bi' Allah. Sè nomer tello', nèka "Dzambun yujaza bih." Dhusa ka'dinto èbâlessaghi sareng ajunan Allah. Fa amma dzambun la yughfar, adapun dhusa sè ta' èsapora sareng ajunan Allah, fasyirku billah, musyrek dâ' ajunan Allah. Ayakinnaghi bâdâ sè noronnaghi ojhân salaèn Allah. Ayakinnaghi bâdâ sè maghuli angèn salaèn Allah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah sè adhâddhiyâghi makhluk kabbhi, bahkan kalakowanna manossa Allah sè adhâddhiyâ. Di kabbhi ka'dinto kakowadhân paparèng dâri ajunan Allah. Kas-lekkas sè nomer duwâ', dhâbuna ajunan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, "Wa amma dzambun yughfar." Adapun dhusa sè èsapora, dhâbuna Rasulullah, "Fa bainal abdi wa rabbih," maka dhusa sè èkalako antara ghulâ bân Allah Subhanahu, antara kabulâ bân Allah. Allah bellas luar biasa, Pak. Kong-langkong ka ommat Nabbhi Muhammad. Ghâmpang èsapora mon manyalana ka Allah. Yâ, kor jhâ' ra-sara kè, wah, ta' abhâjâng. Orèng ta' abhâjâng nèka, Pak, dhâbuna olama, makè ètahlili lo' mandhi. Lo' mandhi tahlil. Kala mon karo kèng tahlil. Bhender, orèng èdu'aaghi mangangka' dâ' dârâjhât, èsapora kèng mon sampè' ta' abhâjâng, ampon. Bhunten ghulâ noro' dâ' ka pangènga' ngarèng seppo, pan bâdâ santrè ambu sè èpakènga'. Sala sowa apa bhâi. Makè èghâghâr èkapatèya, dhâbuna rèng seppo. Dâ' sala sèttong santrè, "Bâ'ân jhâ' sampè' dina'aghi bhâjângnga." Karna okoran ka'dinto. Ghi' ètambâi nasèhat mon dhing ghulâ tello'. Neng-neng seppo nèka sè palèng èpakènga' malolo. Jadi, nomer duwâ' laghi' bâdâ tello', tergantung rèng-orèngan. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Pamasakkatè orèngnga tarètan, kèng jhâ' sampè' dina'aghi abhâjâng, aponapa sabâb mè'-amè' bi' Allah èsapora. Sè kèng-bingkèng, èngghi ka'dinto dzambun yujaza bih, èngghi ka'dinto lamon ghulâ bân panjhennengngan dhusa kapadâ manossa. Mon la dhusa padâ manossa nèka berrâ' odi', tarètan. "Innakum yaumal qiyamati 'inda rabbikum takhtasimun." Bâ'ân paghi' bhâkal salèng mamadul neng è ajunan Allah. Jhâ' kèng karo tatangghâ, jhâ' kèng karo bhâlâ. Bâdâ eppa' burung maso'a sowarghâ èpamaso' naraka ghârâ-ghârâ bi' ana'na èpanggil. "Ya Rabb, dhu Pangèran, khudz haqqi minhu, kala'aghi hakka dhân kaulâ dhâri orèng towa. Dhân kaulâ maso' naraka bi' rèng towa ta' toman èajhâri aghâma, bi' rèng towa ta' toman èpakènga' alako ma'siyat, ta' toman èajhâri masemma' dâ' ajunan. Samangkèn dhân kaulâ maso' naraka, rèng towa pas maso'a sowarghâ, ta' tarèma abdhina, ya Allah." Burung sè maso'a sowarghâ maso' dâ' ka naraka. Maka ka'dinto berrâ', tarètan. Dhâddhi ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan malolo, dhân kaulâ biyasa abahas ka'dinto makènga', karna mon rèng Madhurâ, urusan atatangghâ ka'dinto, tarètan, pèlak kèng mon kadhung sala, pas saomor-omor. Pan matè, wah, ngoca', "Torot, Cong, ko' mon matè, Cong, tatangghâ jhâ' onjhâng," awasiyat. Padahal wasiyat nèka di antara faedana nyosollaghi parkara sè ta' èkollè ghi' bâkto odi'ing, ma' lè lako bhâghus, Cong, ko' mon matè, Cong, ngala'aghi pèssè sajuta sabâ' masjid. Nèka sè èkamaksod wasiyat. Pa' wasiyat coba. Nah, kaulâ bân panjhennengngan ghi' buru bârâs, alhamdulillah, è kanto. Adhu, mon lambâ' so-moso. Wella'an, ghârisan, caroghân, andhâ' nèka mon lambâ' è kanto. Nèka barokana èlmo kabbhi. Para masyayikh, para ghuru sè madhâpa', samangkèn mon atemmo bân orèng atarètan. Apa mon lambâ', jhâ' pas kèng sampèyan ajhâlân bâdâ aterrak ro' dissa'. Apa bâdâ ngoca', "Carok nèka è bong lao' jhâ' la dhâddhi ko', jhâ'." La pas patang olok bârâ' tèmor lowat. Kaulâ ghi' kana' pan ajhâlân parang, parang, parang. Alhamdulillah, samangkèn orèng pan tatemmo atarètan kakabbhi ghi. Insyaallah, dâ' kana' poto kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto sajân bhâghus, sajân bhâghus, sajân bhâghus. Dhâddhi, pa'-bapa' torè du'aaghi na' poto, torè pangajhi na' poto, torè pamondhuk na' poto, torè ajhâri èlmo aghâma. Insyaallah, odi' bân matèna sampè' ka sowarghâ mandhâr along-polonga. Amin, ya rabbal. Para tarètan sè samè molja, nyo'on pangapora sakadhâr ka'dinto kèn èngghi sellingan nèka intro, laghi' sè asli ka'dinto bhâkal bâdâ. Insyaallah padâ samporna sadhâjâ. Akhiran dâri bhâdhân kaulâ sadhâjâ kapendhâran mènangka paparèng dâri ajunan Allah, kasala'an dâri bhâdhân kaulâ pribadi. Wa in tajid aiban fasuddal khalala, wa jalla man la aiba fihi wa ala. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.